Nyabyaga. Nyabyaga. We Nyabyaga. Nibiki. Zoro munari ndani. We wasanze. Iza Nyabyaga ndakubwire je kuri musikanje gasopo ndaguhaye. Uri kuranyumva neza ntumnyora ayo maso. Cyenda yatobore. Chena menguje gutinga ubugari. None ngomana kubaze. Hamwe nkubo bakubwira ko Yesu ari ngaha. Watutura mari nguje gusengera ngaha. None bakuvuga ko atari hari. Ibi birato nibyandibe. Ibi se jamusikanje ibi. Ni duka yiwanyu. Imashini mufise ifya turi birato byo. Nyabyaga mbirize ndakubwira Nyabyaga. Aha je no gwekenya iryo zuru ntumfite nese. Hewe. Ako gatoka onda gahekenyera mukanya. Ako gatoki onda gahekenyera urabibona. Kuri musika wangize gute. Aha ni hehe aha. Ni wanyu. Sawa. None kuri musikanje wangize musika wangize. Naguhaye gasopo kuko namukubonanye. Je uramumbonanye. Mbirize ndakubwire rero wewe. Ndazari ngaha naveyo. Ndazari ngaha kandi nkasanga ari ndani. Mbere we naku vayo bitara kubwire kandi rero mukanya aho rapfu mbone uti kubera iki wewe nta mashini mufise fya turi birato byonyine bandusuzira to ngaho ndakubwire simba nga vayo bamunzu nyarutsa soke bankumuntu niumba bankumuntu kuti singuyu soka nyarutsa cyenda komeke narakura mwana kama iki no kuburugutura ntufite ndi wanje mvuze ati hanze soka mutware buke iki ndiko nkubita musikanje genda umukubitiri wawe soka niumba soka mutware buke mvuze ati soka mutware buke nani nzasubire kubona nganzokumena amaso mbiza nakubwire brother kazibi urazi ko kubundura urabona nkomanze n'umudahara ndakwere izana mbanda kubundura izana mbanda kwere we uragenda